Eres una chica de Puebla que quiere adoptar un perro. Una amiga tuya te ofrece un perrito un poco viejo. Pero eso no te importa y lo aceptas. Solo querías probar una cosa. ¿Qué se siente arrebatarle la vida a un ser vivo? Al acabar de hacer ese acto tomas una foto de la atrocidad que hiciste. Pero cometes el error de mandarle la foto a tu amiga. Y ella expone la horrible persona que eres. El internet nunca olvida. Vanessa. Incidente. Joven adopta un perro solo para desvivirlo, jactándose de su acto minutos después. Puebla, 16 de junio del 2023.